Hello, hello, hello. Nam mite ho jouse nabonun nikho pha kahin bol in. Tuni hi lhalam nisim 27, 27 September nikho hin. Tu chunga hi ningkuma ina chu Pangkhai u Chandel District sunga Kuki chate ichenna ho gam alen jo hi tamtah hin akichon man lou ahin. Christmas ti kon phat kibichil laitah hi toh lhona hi ana kichon man tapon. Hia chu tuni nikho nisim 27 September nikho ahi avela chu Pangkhai ho chu gachot ding ti hi tohgon ahi jeh in kache in. Lampi vang chu lampi ahi jengin anom hih hel in. Le lam mama jeng kakipat til a pat a chu video hin kap ding ham kati le. Tuni hi kaluchang ana in hi, ahi video kap ho jong katha anom behseh pon, kangapcha behseh pon, hia chu kahin kap lou ahin. Ahin kache, kachen tua hi Sangaikot kakhel in. Sangaikot khel a pat a jong hi kagamlha thim tan. Gun vadung kapha tan. Tua chu lai mun a pat a hi neokhat kahin seinom le kavetsah nom chu adang ahipon. Meitei gal kipat kum a pat a chu chulanga hin Moreh, Tengnoupal District le Songpi gamkai ikichotmat nau lampi hahsat behseh jeh chun tui ahung let teng le, la vadung kipal galkai thei jilou ahin. Chuna bana tui alet lou a jongle lei akinei lou jeh hin, Sirou lei, Sugnu lei akihopa thei talou jeh hin, nasatah in Tengnoupal le chulam ikichotmat nau lampi hahsa mama tan hijeh hin vadung hi gari in apal a, gari in gari apoh a kigalkai ji ahin. Hijeh chun genthei hahsatna asang mama jengin, adeh in chulai tui tam lai le hin vadung hi Shaktiman hon apal thei lou teng le hin, hilanga lamlha ho, nam mite ho ding hin nasatah in genthei na um in, chuteng le kholche iche dingin jong hahsa mama jin. Hitoh lhona chu Siloitha lei ana kiti, ana kiminvo khat ana kisem ahin. Hiche Siloitha lei chu ichan gei pha tam ti hi mipi tamtah hin ilung atheh jing ding katahsan in. Hitoh lhon chun tua hi Siloitha lei kisemna mun chu kapha in, hia chu neocha vetsahna kanei nom ahin. Chuna bana tua kajotna ding hi Chandel District a dinga hi tuni hi Kana area, Kana area a Haika vangkho a hi jan khat, jan ni tabang kakichol pa ding ahin. Hiche lai a pat a hin Kana area kalhun tokah gei hi kapna thei thei hin kap in kating, vet thei thei na veu tin. Tua hi masapen a ding hin Siloitha lei phat chomcha vetsahna hin nei uving kate. Hiche hi ahin Siloitha lei kichu. Gal kipat til lai a, in asah til lai uva chun ana sa mama jengin, a pillar chan hi kitung doh in. Ahin tuchan gei hin jo theng in aumpon, ipi thu ipi la ham ti hi khatvei chulai committee ho hi houlimpina kinei le kinom in, Pathen in phat gom kum eipeh u le houlimpina jong hin nei nau hitin. Tutu dinmun a dinga che hin anoi lang gakum da jeng kating. Vadung hi alen e ti hi ahi jengin. Hiche lampi hi ahin. Hiche lampi hi che a le hin abana khu Bijang kiti kho khat akijon in. Chulai pat a khu agal lang thingkang phai kiti, thinglhang phai kiti ho che galkaina mun jong aumin. Lai chu konga kilamlha ahin, tui ahat in tulai kilamlha thei dem, kilamlha thei lou dem vang chu akisei thei pon. Abana hi alhanga Shaktiman in gari ho apohna ji jong chu kilamlha thei dem, kilamlha thei lou dem chu het ahi naipon. Tua hin che diu aban bana vetlhahna in nei diu hintin. Chulai chu kilamlha thei lou a le chun, Chenglei ati nau lang chu jot hung ngai ding ahin. Tabang bang dinmun um am ti chu kap thei thei. Haika vangkho kalhun masang chun ahi kap thei thei kan kap ding ahi. Hiche gal langa gam le go ho jong kha pona eiho a ngen ahin. Asah jep hi Sirou lei chu hiche sah lang hi ahin. Hiche hi Sirou lei toh vang chu kakigamlhat behseh lou ahi. Tua hiche Siloitha Bridge kisemna mun hi. Hiche chaidoh thei leu hen vang chu Tengnoupal District le Songpi gamkai ikichotmat nau hi nasatah a, lampi jong agom agom ding, anom anom ding ahin. Tuni hin vadung hi alet teng le tuin gari in apal thei lou teng le hin Chenglei langa khu lamlha ji dan in akihe in, alangkai a nam mite ho hi. Chenglei a chu gari len chu lut thei lou phot ahin. Hamham a gari neo ho chan bou lut ahi. Hitabang dinmun chu hijeh chun agangthei lama hiche Siloitha lei vang hi akichai ding hi deisah le ngalel umtah khat ahi ding jong tahsan ahi nahi. Tuna ban ban in vet thei thei na vet beu te. Okay, okay. Tuhin chilang lhanga dinga lamlhana jiu. Singheo atinau khua pana hi Chenglei a kigalkai hi atiu hi. Hitoh lhon chu tuhin Singheo kahung tai. Lai jo langa video kan kapna pana Singheo kikah jong hi mai mai pon a gam a gam ta hi. Anjo lang video kan kapna masana pana chu tua kaphana mun chen Singheo kikah chen hi. Sot a kajot to hi. Lampi anop lou jong chu thu chom hen gamla mama in. Chulai mun a hi lhangpi a hi tutua hi lei agalkai thei lou jeh a hi chi. Gari jong tamtah chulai. Acho hi ahi. Amdan hi cho hin langa hi passenger ngah hile kilom in. Thuchen vang chu ima akikhol man nai pon. Tuni hin chuteng le ground report lom ahi lou jeh hin thuchen ijakai hi. In khol behseh lou diu hi in lhangpi a mipi lamlha dan le gamkai um dan joh hi kan vetsah got ahin. Chulai hiche abana mol, hiche mol panglang hi Lungja area, Haika, Kana area kiti lang chu ahi tiuvin. Chulai mun chu direction diu hin tutua hi. Chulai mun hi. Chulai la hi. Station khat dan in tuhin anei uvin. Kol chu hena jong um. Tuhin ban nei in che bel tin. Lei chu itobang dinmun ham, mi ho ipi ti kimanchah am ti hi velhahna inei diu ahi. Nisa sat toh akivam hui hui jeng e. Lei umna chu kan pha tai. Tuhin lei nan vetsah ding kati. Hiche lei, Singheo lei ati diu chu hiche hi ahin. Chulai a pat na hi kigalkai. Chulai toh, hiche lai lei bou hin Songpi gamkai le Chandel District, Tengnoupal District eikai khom nau lei chu hiche bou hi tutua hi lifeline um sun ahin. Chan geiya, alhang min agenthei pi ding ham ti gel kham set ahi nai. Hiche lamlhahna hin, phailei lah a hi, lampi neocha, four wheelers vang chu, len le neo le kangli kiti chu hithei lou phot ahitan. Kangni hin hamham a kileng lut ahin. Hiche Singheo vang khu ahi. Chulai khu kimu hiche Singheo khu ahin. Kholai lang ho hi kikap man behseh tapon. Tua hi lei mun kahung lhun le lai mun lah hin gari tamtah hi parking akibol in. Vaikon ho hi maithei tin. Lai lai hin nute meju ho ahin. Tu hi chavang hung lhun toh lhon in chang ho jong adoh suh gam tan. Chomkhat dou le chang at phat hung lhing vah tan tin. Na meju ho hi na khoh khoh ji nau mo henu? Ka khoh na ve. Mi alamlha tam tho ham chulai a hi? Nge tam na ya. Hoilang lang a pat hiu ham? Alhangpi a hi. Ai, tam e, tam e, Moreh lang, Pallel lang. Moreh Pallel lang hon jong chulai bou hi ajot ta chu na tua hi. Chulai bou jot ta chu. Chulai me na ju na sot tam? Sot ne, gal kipan a pat sa ka ju vai ta ya. Oh, ahile phat khat lai chu lang lang a ho gari in gari apu ji lai a chu. Apu phat le ka nga ji ji, oxygen hung phat le ka tu ji ji. Khulang tui hung lit phat le lang na kipat ji. Okay, okay. Nga hoilai jat ham? 1500. Sel jat hai? Sel khat. Wow, hoilai nga na? Gun a, hilai a. Lai gun vadung hi na? Tui na mo? Ai, gun nga tui pen. Kona se ham? Manipur lai. Kona se ham nu? Meitei te na. Ti dang a lu lo, gun a bou bou. Meitei te nong gun a bou du ve. Oh, khuti la gun la ne pha tapouvin tina vang se mo mo tau chana na. Hiche bal ho hi la iti na jo henu? Sel a chu 50, a ke ho chu 70. Oh. An kam hi la? 20. Mai hi la? Hichu 100. Mai pung a len ho chu 100, a neo ho chu 50. Sel ni be lhing te na? Iti la na to pan ji, iti la na nga ji hai? Jingkah a pat sa ka to ni um cha. Ni um cha. Na vel a la hotel ima um pon sun la. Gal langa khu hotel um a le na la ngai. Oh, gal langa khu hotel um kit na. Okay, okay, okay. Hiche gari ho hi vaikon ho a ham, ahilou le mi nga a hung ham? Kot pu ho na. Lamka langa pat hung ham? Hilou lai mun a. Ai chu vel a ho in na. Moreh langa thilung kipo mo ho hi abo ji chu anchang hal. Bel ho, theipi ho hi. Amaho lou ngen. Oh, Moreh langa pat a hung kipo ho hi, chulai gari ho hi lou va Lamka lang supply u na. Okay. Lamka lang thei. Hiche lai leigal chana khu Moreh lang gari hung dan ham henu? Va khu i khu ho na. Ahilou le, Tata ho, ni nga ji ji chu. Anchang ho hi pha le, Potpu ho hi pha le, Tata ho hung in ten, mi pu ahile i khu ho na. Lai chan khu hung tung ji. Okay. Alei hi feet 100 val te ding hi sao dan hi. Ai, sao va sao. Thom te kei jong le feet 120 ho beh hi ding chu ka tahsan in. Hiche lei sunsun hi tutua Singheo lei, hiche lei bou hin Chandel, Tengnoupal le Songpi gamkai eikan man u ahin. I lamlha ho, nam mite kimanchah dan ho hi vel le, bojang nat nat a um in. Hiche ho thilsoh ho hi ve jong leu hen, government, state government, Manipur government hin i gamsung uva na ima atoh talou hi nasatah a photchenna khat ahin. Lei jong hi neocha hi. Nungah gollhang kingai tah kilhon go jong le boi thim phil ding ahi. Mi ni kilhonna ding na neo jep nalai in. Athao ho hi changin che jong le kiti nom nalai ding ahin. Hiche chu hin gun vadung hi aneo nalai behseh akihe poi. Chulai jong hi distance agom nalai pen khat a kisem hi ding ahin hinla. Agom hi helin feet 120 kiti ho chu maimai hi talou hi. Jam tin vangsetpi in hiche hi boina khat hin nei tale. I kijot matna diu, kikom matna ding hi lamdang umlou hi jeh in. Alhang mi neh le chah kijonna jong a hahsat chom ding tahsan ahin, adeh in Chandel District, Tengnoupal District, Pallel lang ho gei in. Nidang a chu Pallel le Lamka kikah hi naicha ahin. Tua hi hilam peh a hin velvai te a hung lamlhau ahi. Hiche ho hi tutua dinga hi present situation. Lamka le Songpi gamkai le district ni Chandel, Tengnoupal i kikom mat nau, i kijot mat nau lampi chu ahi ne. Hiche gal langa khun tai kenga chiu jong le kihot ahin, chua gari hin tol ding hi ka kikhoto thim lheh jengin. Hiche gal langa khu Moreh langa pat a hung kipo ho, ahilou le Chandel langa pat a hung kipo ho, ju thil hung kipo ho lai khu kan thah uva. Hiche lai le ahin pu galkai uva. Hiche va hi hung galkai teng u. Tua hi, hiche ka umna langa hi hung thah galkai ji uva. Hiva pat a hi Lamka lang supply lhung ahi. Hi bena le hin khoh mama jengin. Tua jong khun gari khat hungin. Point. Alam lhangai ho bona boi thei le kei hi ka galkai ding ham ti hi ka kikhoto thim lheh tan ahi. Kenga hiche jong le alei hi kihot kithing ahin. Boi mama jenge. Gun vadung chu hiche hi amu khalou lai ho dingin. Langa pat in jong thil an lhoh kit uvin. Ipi nan pu hon ta. Second hand khat hai. Blanket. Second hand chu hilou na. First hand. Hoilanga thah diu chu chu. Moreh lhung ding ham, Chandel lhung ding ham. Hi gari neo tol hi danger lou ha lai hi. Hi ka hung kha lou hi, ka first time hung mu na hin ka gari ka tol ding hi. Ka kikhoto lheh bou e. Alam lhangai ho dinga chu na. Nervous um lou ding hi a. Hiche gal langa khu hotel a um e tiuvin. Sri Lanka hin hotel lou in an ne kijohna joh a um in. Tutua present situation ahi chilang dinmun hi. Chu hi imu uva ihet uva hi ho a kona hi inam dinmun hi phatah a igeldoh kit diu hi deisah pen ahin. Kachol tai, kagim tai, kakhop tai ti thei ihi pouve ti ho hi nasatah in tuni video in jong aphachen kit in. Hijeh hin nam mite gunchu tah a lungtup molso ding hi lampi umsun le ikidudohna diu ahi pen in ahi. Ta chu gam ngai hung hung hita. Singheo hi in ijat nei vam henu? In 20. Jing le ne. A ning tho ga na ka. Nang sing heu ho na. He chun sing heu kiti le Zo pau kitho dem kiti le. Haosa chu Zo hi ja na. Ahivanga, eini jong ka kihal le. In sagi in ti la hi, eini. Okay, okay. Nang hoiya pat? Ka gil a kel ta bou e na me ju ho ka mu le. Lamka pat ka hung che. Oh. Nge nge le la o. Okay, tun gal lang khat, gal kai go tau te. Kikho tum lheh jing e. Na na in tu chun lei hi ka gal kai in. I vet le nom le kilom nan. Chunga lam kijot vang chu lunggel a mang jel jing e. Vai gari neo ka tol phei hi in. A lei ma hi hung sao kit le lai la kiphah chun. Hei ha, i lunggel sang e. Che hi dinmun u hi. Tua hi lei le tui kikah hi. Sang tah van in, ahin la. Tui lit lai le hin hiche lei chunga hi tui leng doh ji e kiti in. Nasa mong mong in. A gal langa phai lei la. Hiche va khu kimu la ho hi, hiche sing heu kiti la ho jong hi. Gun vadung hin. Ahin chup ni jong um e, tina kisei in. Gimnei mama jing ding ahi. Hiche khum ho pillar ho jong hi. Ana suhlhuh kha hi le kilom in tui hin. Ahin la, lamdang a um pon, tutu i dinmun u hi. Sah langa, siloi tha lei kisem pen, kisem chai hen lang hi la vang chun. Nasatah a, jangkhai mama ding ahi in. Khulang jong kichai lou. Chilang jong kanglhi ho lam lha thei lou. Ahi jeh hin. Gam mipi hin nasatah in gentheina sangtah tah toh in. Tua chilanga i coven kimu ho jong khu. Moreh langa pat a hung ahi kiti in. Moreh langa pat a hung a chilai mun a hi. Thil ahung tha a. Chilai chan hi bou hi ahung phah thei u hin. Chilai kona hi. Chilai vel a hi. Mi jat ham khat hin. Thil ho hi. Leiya put gal kai kit uva. Hiche lei gal langa kho ga tha uva. Sing heu te. Injo langa video hi kap nau. Gari tamtah kipark na mun a chu athah lut uva. Hiche lai kah hi service charge ti ding ham. Athah man hi. Ala kit jiu hi. Hiche chu lhangpi a tutu a chilang gam a ding kimanchah kisinsah dan ahi in. Gari hung tam hung ni didi le hin. Passenger hin. Ahilou le. Thil hung kipu ho hi. Kinong lha jing ding hi tahsan ahi. Leiya lem kichat um keu hi pon. Thil poh man lou. Sum le pai. Tamtah tah lut ding tina ahi in. Hiche lai lei hin alhangpi a kum tam. Tehse langa han lang ho hi. Alam lhang um lou. Jong mi a um e ti thu akija in. I vet na le hin hiche anoptu vang in alai che a le hin. Lungneo um a um ahi. BP nei ho, ahilou le kum tam tehse lang ho ding ahi. Chulai mun jot hi. Suicide kibol tabang khop ma hi. Kigel lhahna thei khop sehna hi alei hi kichat um ahi in. Hijeh hin hilang. Tutu a dinga Songpi, Gamkai, Chandel, Tengnoupal District, District thum i kikom to nau lampi umsun hiche ahi in. I vet le hin, gochang natna a um in. Lai lai hin hotel a um in. Hoi, chaki jona, mama hin tin. Lai mun lai hi Moreh langa kona, Chandel langa kona, thil hung kipu ho, passenger hung kipu ho hi. Lai mun a hi kinga ji a. Lai hi. Chulai a pat a hi, hiche lem gal kai uva, Lamka lang a hin jot jiu hi. Vadung hiti, ahung le dimset ding kiti chu tui chu vet lhing mama ding, gimnei mama ding ahi. Aphat, tui let phat lai tah chu. Video coverage ani kibol kahen lang hi la vang chun, gimnei mong mong ding ahi. Tua hi leiya pat a hi feet ijat ham khat a hi nem suh ahi tan. Ahinla tua jong tui alet jeh hin vadung hi gari in apal thei nailou jeh ahi, chulanga hi genthei tah a hi nam mite lamlha jing nalai ahi in. Tui let lai chu ichan gei ding ham ti chu gel khamset ahi nahi. Hiche namkol kimu ho hi, hiche ho mangcha hi. Gal lang khat a thil le lo ho thahna anei jiji u ahi. Nangho chulai la ho hi apa Chulai thil thah ana pan u ham? Thil lhoh a chulai a Moreh langa pan a hung kipo, lai pan a na lhoh gal kai jiu na. Gal kai hung a pan a kipo ho langa kiga kipo gal kai. Mi jat tabang ho na he bam he pa chulai chi bol he? 60. Mi 50, 60, pasal ngen. Ah, pasal ngen. Nisi a? Ah, nisi a. Nikho thai jat jat na chu pha jiu hina. Ta 500 alhun phat um, 30 alhun phat um. Sei tangval alhun phat um. Sei thei hilou. Ah, sei thei lou. Apot atam le tam jeng na. Apot a. Ale mihem tehse lang ho lam jot ngam lou ho jong hin apo gal kai jiu ham ina lou ham? Jot ngam lou ho na. Gal ho ho. Ale thil po man hi jat jat na la vam pa? Thil po man hi, tile anchang ho hi na. Bag khat a 10. Bag khat a 60. Hal anchang ti ho na. Battery, Dunlop kiti ho, ipi ipi ho la. Ti ho jong. Khu ijat ma na. Ale hichi hi nangma na pu hi nangma na kila u ham, association na um u ham? Lamkai thum um. Lamkai thum um. Lamkai thum noi a ko level sese kom. Lamkai te khut a hi sum lut pho din ni ta che ni kihop jel u mo. Okay, okay. Ala koi khu khu ni hi va ma lhangpi a pa? Lhangpi a o. Alpha, Singheu, Keisaljai, Gunphai, Kamunnom, Phainom, le Leijang, Longja, Mongja. Ko ka tam tho chi. Mo thu hilou chu la le na. Thu hilou. Jingkah pung ijat a na kipat uva, nilhah pung ijat a na ngah jiu vang? Jingkah pung 8 vel a ka kipat na. Nilhah apot um dan a chu, kisei chu, apot a ngah bai le kingah bai jeng na. Na dalhah jou nung uva gari hung um ji nalai tho a? Um, um tho. Hote bang na lo jel uve? Te a kala lamkai hon, lo te ti kilo. Lo lo de ti kilo. Na ga thah kun jing u na? Okay. Ka thah te keu ji na. Sot ta hi chinan bol nau hi. Sot ta hi. Tu kum, kum thum. Meitei gal lama pat ana bol a. Meitei gal lama pat ana. Sa lama gari in gari apot thei lou cha, hilama na duty le lou. Mo. Hilama. Kholang a kipo thei teng le, chilang chu na off kit nu. Ko off kit. Chilang chu ko don khat ta. Chilang mi ama le ama kipo thei ta na. Gari in. Ala leiya hi na pa. Akisukha um kha ta. Vangset jeh a gari hung lhai a lhu a boi kiti ho na. Akisukha i um kha sam lou ham? Dei na hi le na. Tuchan a, koima kisukha um nai sam. Nam nau mun station hi anom e. I genthei nau bou hi anom pon, na um nau hi anom e. Phat chomcha lei mun in velhah nau hichan hi sa tau tin. Chulai a kona hi aban mol hi ka lep lha le hin. Ka kana area hi lhung ding ahi ti ve. Kilometer ijat ham jong chu kihe nai poi. Hung lam lha kit diu hi. Khalang hi hung lhun chan u hi. Achai chan na ve nalai u te.